Sakantikon rimchaksoenga ia gitalgipa videona. Da·alni kobolde ian West Garo Hills Jengjal areani je songni bimingkon Basugre inenba mingachim, ua songo jean an·chingni ma·gipa saksa skoni gita ba gisikni gita tik ong·ja inenba uiatanirangko dakenga. Uan re·mikprangeba re·jengjenge dongenga. Iani gisepon cha·ani ringanirangko on·genchim ong·omangba cha·jana aroba ka·o nangenba basakobarangde gokaknarang gita am·ana. Uni gimin iani ma·drang maharirang ia videorangko niksogenchim ong·ode, rime ra·e pasina inenba uiatanirangko dakatenga. Da·o na·sima iano adita videoni clipsrangko niangna gita man·gen. Ia mandeko saobarang uigenchim ong·ode aro ia videoko uni ma·drang maharirang saobarang nigenchim ong·ode rimepabo. Ia Jengjal areao dongenga. Gittimde bini da·o dongenggipa gittim Basugre ong·a. Ua ching dokan sambaon salanti tue dongenga. Waloba saloba re·angja aro ka·sine agane watatoba re·angja. Cha·anirangkoba chinga on·a, unoba cha·anirangkoba cha·ja, ka·osa nangaia ka·sine agano. Da·oba chingko uno gotatna rikbaa. Da·o na·song nikna gita man·gen. Dike chingko gotatna rikbaa, una angaba keneming noko nape kata, videokoba name ka·na man·jaha dakemingna ia cha·anirangkoba on·achim cha·ja. Aro ua mande gipin jatba ong·ja, A·chikan Garo ku·sikba man·a name daken A·chik ong·anigimin, deba sing·orang aganja, ka·o nangaia. Mande skakoba gobik ramramna am·aia aro uno ching dokano da·oba mande charengechim uamangni bagrangkoba ra·na am·akon. Uamang keneming maiba anigimin name agane.